mulai parminggota asa matangnya kita matang yang di bagasan ruhan Nabi matang yang maida. Amin. Tapada di marohata mari di mahita.
Marhiti-hiti guarni di bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia na tumopa langit dot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, yang go halak partigori, makudo binahe ni parsihohot na marhaposyaon, alay anggo dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan di bata jala amanami, say urupi mahami, asa unang mandili hami, ujuroha pogusan tuhami, jala unang asa magopo hubayan hami sileon-leon muna dinggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramo tihami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasyanganon, lehon dihami haporsyaon, asa dohot hamim parjabar di sitianon ni aka na porsia di hiyo. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Patik dihita di minggu tasadarion, imanatar surat di 5 busa bidu 10 sada ayat sada. Dibaheni ikon haholonganmu do Jehovah di batam, jala radotanmu panguloyon tu ibana, aka aturan nape, aka uhumna dohotonana saliring ho mangulu, atong rap mangidogogo mahita tu di bata. Ale Tuhan di bata, saya pargogoi mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amin. Marende kita.
unduk bema rohata di hadapan ni debata lahu manopo dosata martangiang mahita ale Tuhan debata pargogona suatu dosan para si rohana sumurung ameni Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa nadangolon roh tujolo ni habangsa habadion mi manopoti jala manganggukon dosa nami macai jot-jot warsai hami ho marhiti-hiti pikiran dohot hata dohot pambainan nami narwai dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ati-ati nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubayan hami dibayani tama dori masanmu jala uhumanmu hami tu hamatian saliling nililing nai alai mapurus mahami nuaing tu asini roham nagodangi mangidusian nasa rohanami hasisaan nidosa nami salutna sai urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot hala ni goarmu nabadiai ale Tuhan sai asima roham di hami nadangolon amin baga-baga di debata taringot tuhasan ni dosata molotung adong manang ise namar dosa adong do pangodia tata di amai ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai jala ibana do pardengganan taringot tu dosata alai dada holan taringot tu dosata do taringot tu dosa ni salut portibion hasangapon ma di debata na diginjang amin marin di mahita tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di minggu paduahon dung Trinitatis di mana tarsurat di Lukas bidusia mamukas yang ayat 50 sada 1 ayat 62 marsikat soring mahita majahasa sian hami mana ayat na parjolo alai dinalam donok ari hababakitna di patohom mabuhina mardalan tuhuta Jerusalem laos disuruh maaka suruana patujolona jadi lau manasida dibongoti masada huta ni halas Samaria paturehon parbornginna gabidang di jakon nasida ibana ala di patohom buhina laho tu Jerusalem
marnidai sesean nasi Jakob dohot si Johannes didokma Tuhan anggo oloho hudoko kami maturun api sian gijang mangelsehon nasida Alai humusor ma ibana hona hata mana sida di bahen ninama dang diboto hamu hape manang ton di dia di hamu ailaho paluahon dada mangguguhon ton di julma anak ni julmai umbayan naro jala tuhutan na asing nama ditopot nasida uju di tongandalan nasida nina sahalak mamandok ibana sai hutonok udoho manang tu dia peholao didek Yesus matu ibana namar liang doaka atuasu namar asar do pidung namar tonga-tonga langit alai anggo di anak ni culmai dan adong hati-hati ni ulu ia tu sahalak na asing didok ihuton ahu alai didokima loas ahu julolaho mananom damang alai ni nama madok ibana pasobu ma akan amate mananom namatena alai anggoho bohatma mamaritahon sajaon ni debata salak na asing muse mandok kuiton peho Tuhan alai luas au jolo martinading hata tu aka dong aku sabagas alai ni na Jesus mamadok ibana nama jaman ninggala uhud mamereng tubudi tungna sotao mai tu rajaon ni debata ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jalan nau peopsa amin kur ina Kamis
Maredehita. Tahati dakon maha porsiaw tai, songon na hita dakon ni dongata sa porsiaw di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsia de bata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natu langit dota, au porsia Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, di mana tumbuhon mismarnya, ada bagian senton di parbadia, ada orang sohabubuan, ido tuhata, na tumau na bernit, di panguman selatus, na mati tarpaja lo ibana di hau pinar silang, na tuan tuban watorong di tanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surga, lahun dulu siamun de bata Jehovah, amanai pargugurna suatu dosan, bisi ibana mulak sudut tanoon, mangumi halak na manguludot na madu. Au porsia diton di forbadia, jalan dong sadoria na badia, Uria atau panera Kristen akan nabadia, dohot dia sandusa, dohot dia tayo mandok, mulak maulu susugut daging halak nau mate, dohot dia maluan naso rasuda. Amin. Tak bigima kur ama.
Tabigi mati ting namasa di Uriata. Tabigima titing namasa di Huriata ima di minggu paduahon dong Trinitatis tanggal 26 Juni 2022. Shalom. Horas madihita salutna ruas ama dohot ruas ina nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Tapai hutihut matiting na maragam na di bagasan sa mingguon di Huriata. Guarni parmingguon, guarni minggu tasadarion minggu paduahon dong Trinitatis, jalan agabe topik di minggu tasadarion ima, setia mangihut debata manang pengikut Tuhan yang setia. Nomor 2, pilihan permingguan di tongani bagas. Mulu adong tapatu papelian permingguan di bagas tabi akar ruas nasobui madohot di permingguan di gereja. Tapasah matu situawik tabi manang takirin tu rekening ni huria di nomor seperti terlampir di warta. Nomor 3 peliat tujolo sadarion minggu 26 Juni 2022 mar peliat tujolo dohita pilihan 2A, 2B, baik tu fakta tu ulaun haperluan pesta tahun kesehatan, dot pilihan tu pusat. Las marohata manupahi ulauni. Poin 2, tu minggu tanggal 3 Juli 2022, nanaing ro, mar pilihan tu jolo dohita baik tu fakta tu ulaun diakoni sosial ni huriata, las marohata manupahi ulauni. Nomor 4, ibadah variatif. Sadarion minggu tanggal 26 Juni 2022 di Patu Pahuriata do permingguan variatif marbahasa Indonesia masuk pukul 10.30 pit. Alani ria mahita madoti permingguani tarlumobi yanakon nami remaja naposo bulung dot yanakon nami parguru malua. Nasorang na di hari Selasa tanggal 31 Mei 2022 nak salpu di bahasa-bahasa on debato sada anak boru di keluarga ni amata junjungan M Pardede SP inatai Dr. Purnama OHL sebajutak sian jalan titipapan nomor tur P75 Medan Wik sada C di pasdo dak danahi suak songoninang natorasna nomoronom ruas napida tajaha bema nomor pitu ruas namoding nah di hari Minggu tanggal 10 Juni 2022 nunga jumolo marujungolu sahalak ina ni huriata ima albine boru hutapea manang opuriski boru tutup umur 85 tahun dan hina balon mata sahala si majutak nahinan sian jalan se alas nomor 22 wik sadabe nomor 8 majah surat nasro sian distrik di Patupa menon dusiduk tikting soso pilihan bulanan manang tahun mardalam maganum situawik tu bagasan tu bagas tabi lau manosoi hita sahlukna ruas dohot perhalado taringot tu pelian bulanan manang pelian tahun alani tu hita sahlukna ruas dohot perhalado naso manggarar pelian bulanan manang tahun dope taingot malaho manggarar marhite situa ni ganut wik nomor 10 boima tajaha nomor 10 sada boima tajaha nomor 12 varia seksi perempuan latihan kor di tiap hari Selasa tanggal 20 Juni 2002 di Patupado latihan kor pungguan kor seksi perempuan masuk pukul 10 siawib maringana di gedung sekolah minggu alani pinangino matuita sudi anggota ni pungguan seksi perempuan asaria madohoti latihani nomor poin 2 pertangyangan seksi perempuan nah di hari Jumat tanggal 24 Juni 2022 Tenggado mardalan ulaun pertangyangan di seksi perempuan namaringanan di gedung sekolah minggu nomor 10 tolu varia ina parari Kamis di hari Sabtu dohot minggu tanggal 2
tolu Juli 2022 nanengro borak do pungan ina parari Kamis tu HKBP Parbaba Pasir Putih Samosir patu pahon kunjungan gerejawi dohot patu pahon ibadah padang dan niuluhon ni Bible Pro Vera Flowerina Tapu Bolon dohot Dewan Koinonia. Nomor 14 Boy Mata Jaha. Nomor 15 nama jabui pertangyangan wik dohot jadwal. Nama jabui pertangyangan di Huriata Ima hari Rabu tanggal 20 Juni 2022 horong ni wik sada A dohot wik pitu masuk pukul 10 sia 30 wib alani ria mahita madohoti pertangyangan. Nomor 10 Dewan Marturia Boy Mata Jaha. Poin 2 Seksi Musik HKBP Immanuel Resort Immanuel. Dimulai pada minggu ini kami memberitahukan kepada jemaat HKBP Immanuel Resort Immanuel, khususnya kepada muda-mudi gereja yang berminat untuk bergabung di tim musik variatif, yaitu untuk mengisi formasi pemain bass, pemain biola dan pemain drum. Bagi yang ingin bergabung dalam pelayanan tersebut dapat menghubungi pengurus seksi musik Saudari Nanda Borugultom HP tertera di Warta dan Saudara Samuel Napitupulu WA tertera di Warta. Poin 3 Boy Mata Jaha. Nomor 10 Pitu Paria Dewan Diakonia Boy Mata Jaha. Nomor 10 lalu ulang tahun kelahiran dan pernikahan jemaat HKBP Immanuel. Parhlado ni HKBP Immanuel Pasaton, selamat ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan. Tusude jemaat dot Parhalado nama ulang tahun sia tanggal 20 Juni 2022 saat tu 26 Juni 2022. Panjang umur sehat selalu dan Tuhan memberkati. Hatani debata tu akan nama ulang tahun imana tersurat di Pesalmen 20 ayat 4. Saya marningok maibana di sudi akapeliam musi panganon. Saya tai misma di rohana akka peliam si tutungon sela. Nomor 10 sia perhobas di pertanyaan Boy Mata Jaha. Nomor 20 Boy Mata Jaha. Nomor 20 sada kegiatan senam pagi Boy Mata Jaha. Nomor 22 Boy Mata Jaha. Nomor 20 tolu Boy Mata Jaha. Nomor 24 ruas namar sahid dan dirawat di rumah sakit Manang di Tongani Bagas. Nomor sada Rafael M. Telembanua Sian Week 2 pemulihan. Nomor 2 P. Lumban Tobing Week 2 pemulihan. Nomor tolu Nyonya Napitupulu D. Borusin Manukalit Week 2 berobat jalan. Nomor 4 Nyonya Simajuta Boru Butar-Butar Week onom opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Situa Dr. Andus Bemarpaung Week sada C opname di rumah sakit Usum Medan. Nomor onom Poltak Tapu Bolon Sian Week 5 opname di rumah sakit Binakasi. Nomor pitu Nyonya Tapu Bolon Borsilotonga Sian Week 5 opname di rumah sakit Apen. Titik tambahan Neng Macalo Pasu-Pasu Perbagasoma Julius ex Saudi Suranta Pangaribuan SE Sian Week Sadabi Ruasni HKBP Immanuel Sian Week Sadabi Ruasni HKBP Immanuel Resort Immanuel. Dohot Titah Olivia Sihotang SE Sian Ruasni HKBP Bandar Klipa Resort Epipanias Tembung. Majalo Pasu-Pasu pemberkatan nikah di HKBP Immanuel Resort Immanuel hari Sabtu tanggal sia Juli 2022. Namangihut hujahama surat narosian distrik tutonga-tongani Huriata. Madapoton na pinarsangapan Ganup Huria HKBP sa distrik 10 Medan Aceh dohot perantaraan Padita Resort di Inganan Nabi. Saya di bagasan hai pason dohot pangaramoton ni Tuhatta Yesus Kristus Raja ni Huri Mahita saluhutna. Tahun 1950 sada nung ngajongcong HKBP distrik 10 Medan Aceh jala mangula sada distrik HKBP di Kota Medan dohot Humaliaksa. Kantor HKBP distrik 10 Medan Aceh namaringanan di Jalan Uskup Agung Sugio Pranoto nomor onom
nunga marumur hurang lobi 50 tahun sahat tu obason. Tunga pala sada sipaduk klihonoto do nuaing keadaan bangunan di kantori do mutu hari hinariko ni pakobasion di distrik 10 Medan Aceon. Danga pala memadai be pakion inganan pakobasion di distrik sian bidangna dohot fasilitas na adong. Nunga 70 resort, jala 2 persiapan resort, 170 sada huriah KBP distrik 10 Medan Aceh, jala torop ni pangulana 150 padita, 15 guru huria, 45 biber pro, 10 sada diakones, dohot 10 calon padita. Mulut apa tu pas sermon, manguhal hatani debata akka pangulana tiki dang apala siap be di ruang pertemuan di kantori. Jala ganup hari Senin, dohot Jumat buka do kantor sian pukul 8 wib 1 saplonom wib. Makobasi akan rekod di tonga-tonga ni distrikon. Nunga tung leleng disakapi laho paulihon kantor distrik. Alayom matikina ni lehon ni tuhata tuhita asa parsidohot dina paulihon kantori. Jala disakapi do kantor distrik dan holan inganan kantor distrik. Pada dia masa inganan kantor menang ruang pastoral ni eporus disi. Domutusi nang manian tulus ulaunon marhite-hite panupahion ni ganup keluarga ruas ni HKBP na adong di distrik 10 Medan Aceon. Hobar tuha putusan di rapat MPS dohot MPSD na di hari Kamis tanggal 10 Mei 2022. Taringot tunalaho patulutcon paulihon kantor HKBP distrik 10 Medan Aceh ditotopot dodisi sada pabakiton tim penggalangan dana revitalisasi kantor HKBP distrik 10 Medan Aceh manang surat penugasan terlampir. Nomor 2, papungu guguan sian ganupuria hobar tutorop nikaka na terdaftar di almanak HKBP tahun 2022. Laho mengurupi revitalisasi kantor HKBP distrik 10 Medan Aceh godangna Rp50.000 per kakak. Marhitioni nang amang sudi ruas ni HKBP distrik 10 Medan Aceh upangido hamima di bagasan elek-elek dohot gomos asa tatu pahima ulau no ninang amang anggiat boy ditiki na jonok tapauli kantori domutusi tapasahat ma salabalaba nasian bulan Juni sampai dengan Desember 2020 tahun. Hobar tu persuruan ni debata marhite surat ni Apostel Paulus di Galatia onom bid 2. Marsiurupan mahamu mamorsan nadok doki imadalan mangadadoti patik ni Kristus. Di hari dia muna inang amang upasat kami mau lihat godang. Tabi mardonga tangyang Preses HKBP distrik 10 Medan Aceh Pendeta Hendri Napitupulu MTH ditandatangani dan dicap. Songonima titing namasa di tonga-tongani huriata di bagasan tikion martangyang mahita. Alai Tuhan debata manami nawar bangsa di Banu Gijang. Hupuji hu pasangap hami mahu alai Tuhan debata. Di sudina sadengkan basam dot asini roham daung di pasaha mutu hami. Tarlumo bimai Tuhan diramuti hodo hami sian minggu na salpu 1 minggu sadarion. Dilokori pedi hami Tuhan hai pason. Dilokori pedi hami Tuhan ngulu nai baru Tuhan. Gabi bui do hami ro marsau di tonga-tonga di gereja monal Tuhan. Lautu matingon hatam. Alani Tuhan tamado pasaton nami puji-pujian do tamulotion nami tu adepan mundabadi di sudina sedengkan basam dong pasaha mutu hami. Lasongon ya Tuhan di bagasan mingguon tonggo toho pasaton nami nasa na masa manang nasa na pinatupan ni huriamon. Aka program-program o matotong Tuhan dapat tulus joni saluhutna. Asa denggan merdalan programi Tuhan. Asa marhiti Tuhan lemar sangap ho di tonga-tonga ni ngulu nami. Lamu marsangap ho Tuhan di tonga-tonga ni huriamon. Ali Tuhan debata manami di bagasan tikion tuhoro pasaton nami. Aka dongan nami Tuhan na marsahit. Torop sepiga Tuhan ruas ni huriamon akan na marsahit na dirawat di tongan bagas, na dirawat di rumah sakit. Songoni Tuhan naro tu parmingguonon ali Tuhan. Ali Tuhan debata manami. Horo pargugo na suatu dosan. Dangadong na so tatar patu paho ali Tuhan. Alani Tuhan namangido mahami tu adepan muna badiay. Asa pasu-pasu Tuhan akka obat
Pasu-pasu Tuhan akka para medis, asa marhite Tuhan boi gabe hama malum nyaka parsahiton, asa marhite Tuhan las rohani akka dongan nami akka na marsahiti, boi dope hami Tuhan marsaur di garejon di bagasan las ni roha. Lasong ni Tuhan, tuhodo pasaton nami, keluarga ni dongan nami, keluarga pardede, boru 5 juta, nong di basa-basa ko Tuhan sadadadat boru di tonggo-tonggo ni keluarga. Pasu-pasu na toras na Tuhan, pasu-pasu dana kiale Tuhan, tay buring-buring magodang Tuhan, asa marhito gabis sibuan las ni roha di tonggo-tonggo ni keluarga. Pasu-pasu na toras na Tuhan, leo gugu di nasida Tuhan, dina mengajar-ajari dana asa marhito Tuhan, bui gabe danak si buan goar di tonggo-tonggo ni keluarga. Ali Tuhan debata amanami di bagasati kiotong to pasaton nami, akka yanakon nami Tuhan, namar sekolah siam mulai tingkat TK saat tu perguruan tinggi, ramo tidongani nasida ali Tuhan, patulus akka persikolan nasida Tuhan, padau nasida siat mara, padau sian nasida Tuhan akka tahi-tahin si bolis naro di portibion ali Tuhan, di botohodo Tuhan akka namasa di tonga-tonga di portibion, alani leo di nasida rohab panadayo diho, asam marhiti tua bui nasida menghindari akka kejahatan terlalu Tuhan akka pengaruh-pengaruh narkoba na begitu luas di tengah-tengah ni masyarakat. Pasu-pasu ya nakon nami Tuhan suruh matodim todo berbadia na setetong memelihara nasida manang di dia pinasida maringanan. Lasong ni Tuhan hami na toras leo di hami gugu leo di hami kemampuan Tuhan mengajar-ajari anak nami. Jadikanlah kami Tuhan jadi orang tua sitiru di tengah-tengah ni keluarga, songoni nang di tengah-tengah ni masyarakat. Ali Tuhan debatama nami podo Tuhan nami pergugu na sotudosan. Dangalani gugu nami Tuhan, ali saluh na hoya na ala asi do tolong ni rohamdoi. Ala ni pos do rohanami Tuhan na donganamu hami Tuhan, na ramotamu hami sudi na saruas ni huriamon. Asa margugu hami Tuhan mangalaka, margugu hami Tuhan mangihut-ihut sudi perdalanan ni ngulu nami siganu pari. Lasong ni Tuhan di bagasan tikon secara khusus tuhodo bonon nami Tuhan akar ruas ni huriam nang langsia nang matua le Tuhan. Papos roha nasida Tuhan di umur nang piaso-pasum tu nasida. Lehon gugu ni nasida satu tong pasatu diri na tuho. Mertik uju na merdala dope nasida Tuhan bang ihut-ihut ngulu nasida pai mas ro ari pajuom di nasida le Tuhan. Ale Tuhan debat ama nami satu menai nang bigyun nami ma hatam na badia itu Tuhan. Pasu-pasu mahatami Tuhan asa gabi bohal di pangulon nami. Asa gabi boy Tuhan marhitei gabi akka jolmas si panidangi ho hami di bagasan ngulu nami. Pasu-pasu ma Tuhan akka parhaladom, pasu-pasu manang amanami padita Tuhan napasaton barita na uli tonga-tonga nami. Asa marhiti Tuhan margugo lamu marbungaran ho ti tonga-tonga ni portibio nali Tuhan. Mauliate ma Tuhan perdosa na gudang do hami badiang goho. Jumolo masesa do sa pangalon nami Tuhan. Unak tadabat akka pasu-pasu nang si pasaton betu hami. Mauliate ma diho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita hugud pasaton pilihan sada ado sadabi.
damini di batana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madhita saluhutna amanginang. Di minggu padua hodung Trinitatis sadarion tabigi mahatani di batana tersurat di buku Rut Biddusada mamuka ayat pitu sahat tu ayat 10 pitu songonon mah di dok hatani di batah. Jadi ruar manasida sian inganan pai solatanna nasai laon rap dohok paromainna na dua halaki asa merdalan sumuang tutano juda dungini nasi Naomi matu paromainna na duai laho mahamu mulak ganup tu bagas ni ina nabi saya marasini roha ma Jahoba mamalos son tuhamu hobartu nabi nahemuna tuakan amate dohok tuau saya di basa-basa ho Jahoba ma tuhamu asa jupangan hasonangak kamu ganup dijabuni sinoduk nabi dungi di umma manasida laos dipanggir be suarana tu matangis dungi ni nanasida matu si matuanai ikon udur hita mulak tu bangsom alaini nasi Naomi ma mulak mahamu ale akkadainang buasa na yang merdalak kamu rap doho tau sotagamo na dong betubu anakku bahas sinoduk muna dohot mulak mahamu ale akkadainang ainung ngamatuahu anggo tung mersinoduk manga muse tung sura pehudok adong dope sihiri modiau jala sabornginon dope au mersinoduk mangan jala tubuan anak kau tung tarpai mahamu manasida pai mama godang tung terpujung mahamu bahenon ni gabe sudak mersinoduk mangan unang masongoni ali akkadainang ay sumapot dope nahuai sian hamu ay ruar huhut tangan ni Jahoba marbajoyau jadi dipanggir nasida muse suara nabi manggugo tu matangis laos di umma si Orpa masih matuanai alai marsihohot ma anggorohani sirut tu nasida dunginin nasi Naomi ma ida ma nunga mulak ia haham tu bangsona dohot tu debatana mulak ma dohot ho mangihutton hahami alaini nasirut ma mangalusi unang sai soso yau tu madikoko lau sirang siakko ia tu si ho lau ikut tu si ihutonokku ia tu si ho maringanan ikut tu si au maringanan bangsom nama bangsokku debatam nama debatakku ia di si ho mate ikut di si au mate di si do au huhut naing tertanam saya songonima di bahet Jahoba tuau jala songoni ditabai tujuluanon holan hamateani nama terbahen manirangau siakko ido saha ni turpuki amanginang dongan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus di pertikian na perpudion atar borakdo hubungan ni na marsimatua tu parumain jala ala nase jut terbigi rupani naka kasus-kasus di tonga-tongani namar donga saribe say ulo merbada si matua buru tu parumainna gabe adong dosa ada halak namar baju mangidumapi perjolo diaka nasodapok do besorokap ni todina adong mamanuku sahalak namar baju di sukumma ayah hadu penai-penai mam puasa dang marna muli do peho keluarga do na manukunon jadi dia lusi itu wanima dang adong do pena cocok ay uli do itu anon arong do rupana arong do sikolana jalarong do kerejuna dipatakas mamuse ahadu haro kriteriana na pinangido ni roham dang palagudang perminta aku hola saya doin ahame ngulubuy nang arong binatua-tua na inna harwa dipahami ibana ala juk du sumber persoalan di tonga-tonga ni na marsaribe halak batak tu si matua antara si matua boru dohot parumain ido ubaheg gabe di bani mana suhak-suhak na kriteriana muluboy unang biadong datua-tuana amang inang sasitong na molo rap mangat tusi do na tua-tuai
nagabe nanang gabi si matuani parumain nai jala parumain nai pe totong ibana boy mga tusi ng si matuana pasti do dengan hubungan ni lamar si matua boru dohot parumain na alai memang molo nunga si matua boru gabe naing mga rajay di anak na dohot di parumain nai terlumubi mo se molekot tinggal di julo na do anak nai do parumain nai jala sebaliknya molo nunga gabe naing parumain ni do naing mangatur si matuana dibatasi si matuanai marsaur do anak nai dohot akka pikiran-pikiran na asing mo se saya di patubu-tubu parumain ni sadok asa saya tubuh konflik dohot ketegangan diantara si matua boru dohot parumain ni ba boy magabe lam tumaulna hubungan antara si matua boru dohot parumain jala terlumubi amang inang ternyata molope atar gudang hubungan yang kurang langgeng antara si matua boru dohot parumain dipartikan sinuaing tetapi hari ini firman Tuhan justru menunjukkan satu hubungan yang ideal antara si matua boru dohot parumain antara parumain dohot si matuana boru ima antara Naomi dan Ruth antara Ruth dengan Naomi molope gudang aka dipartikian nuaingon aka hubungan na terganggu hubungan na so harmonis antara si matua boru dohot parumain antara parumain dohot si matua boru alai adong do sada cerita di Alkitabi jala odak kolan sebatas cerita sabing tapi ini terjadi dulu fakta terjadi dulu bahasa hodok fakta ala ternyata si Rutma nagabe nama nubuhon si Obeton Iseon Obeton ima opung ni si Daud dalam multajahan no di Matius sada ayat 5 laus gabe si Rutma na upopar Tuhan Yesus muse jadi kenyataan ini kisah ini benar-benar adalah suatu realita hubungan antara mertua perempuan dengan menantunya perempuan bukanlah hubungan antara menantu dengan mertuanya yang bisa berjalan dengan baik bukan hanya terjadi di negeri dongeng atau tidak mungkin terjadi alai adong do songon na di Bibelon sada cerita na benar-benar terjadi antara Ruth dan Naomi antara Naomi dengan Ruth amang inang dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus asing ni antara hubungan namar si matua parumai do si matua boruna tentu gudang do naboy dapat hita persejaran sian namasa di buku Ruton boy do tabereng sian pardangolan nga nyadupan ni si Naomi alani boy do honota niripu parhunikan HP pargadongan niripu parsaulian HP pardangolan masa haraparon di kota Betel Betel artinya kota roti terkenal do Betelon siano do sumber roti hati hai di halak Yahudi alai ternyata kelaparan na niluas ni debata masa di tonga-tonga ni halak Israel hati hai mabahin kota Betel pun tidak mampu lagi menghasilkan roti bahkan orang-orang penduduk di kota Betel sudah akhirnya mengungsi ke negeri orang lain termasuk keluarga ni si Naomi dohot amat tanah si Elimelek dohot dua halak anak konna gabe borhak nasida meninggalhon kota roti i jala ekon borhak nasida maringanan tutano Moab di luar ni bangso Israel makirim do si Elimelek dohot si Naomi anggiat boy nasida menguruti parngulon nasida unang apalamate at turaparon nasida di Betel naing udutan nasida mangulun nasida di hutani halak Moabi tutu anggota ringot tumangan boy do nasida mangan alai terjadi di si moding si Elimelek suami ni si Naomi dungi manguli
yanakon na duay mabuat buru Moab. Sada may namarguar si Orpa, sada may namarguar si Ruth. Alidong 10 tahun na sida mardongan saripe, tong mate yanakon ni si Naomi duatsa. Tinggal si Naomi na mabalu, dungi paromain na si Orpa na mabalu, dungi paromain na saranay si Ruth na mabalu. Gabi muncul matriwaha, trio na mabalu. Nga buita bayakon na manginang borhat tutano Moab nang manguduti ngulo gari-ari nang manabay pangabahan nang patibuhon patakokon akka pacarian dot akka dalan ngulu-ngulu hape ikon gabi mangadupi akka hamaulod do nasida disi termasuk masih Naomi. Idwalana gabi didok si Naomi guarna si pai nama guarhu ay macay pait si tutu. Jala macay gudang si tutu akka hamaulon di bahen debata tuaw tangan ni Jehovah do marbajo yaw nin na ibana. Amang inang dongan saha persyaon asing ini imuse buido berengotta nang taringot tu kesetiaan. Hasatiaon ni si Ruth maradopon si Naomi si matuana boru. Jala hobar tu topik ni minggutta sadarion laos hasatiaon mangihutton debata. Asa totong tarida niyan hasatiaw ni di bagasan hita. Ima nabuy sigatatta siyan turpuk jamita di bagasan sadarion. Alania manginang tabereng masada-sada na parjulo. Ahana masa di si Naomi tutu inilah yang dinamakan dengan tragedi hidup. Ada-ada saja keluarga, ada-ada saja jemaat, bahkan ada saja para pelayan-pelayan Tuhan yang memang diizinkan Tuhan untuk mengalami tragedi dalam kehidupannya. Dan pergumulan naniang ben, pergumulan yang hidupan ni si Naomi. Kelaparan nasida di luar nasida. Nakyado pirahita manginang ate mengalami kelaparan secara bersama-sama di kota Medanon. Seandainya terjadi kelaparan di kota Medanon, memang kosong si Naomi do hita. Lao, tu dia na adong dope sumber si panganon. Takyado hita mengalami kelaparan secara massal di tengah-tengah bangsot Indonesia. Seandainya terjadi kelaparan massal, tidak ada sumber-sumber makanan, terjadi gagal panen di mana-mana, dohot akka alani sibot cirina asing, porang do alanak kana asing, ngabuy tabayak kon songod dia haci ni parnguluota. Songod ni man yan yadupan ni si Elimelek do si Naomi do anak konna dua, si Mahlon do si Kilion. Alani kelaparan ini mengungsi mana sida tu tanah Moab. Jala di tanah Moab ternyata komoding amat tanah si Elimelek. Jala dung marhasohotan anak nana duai si Mahlon do si Kilioni moding mau si anak konai. Namang inang bukankah ini adalah suatu tragedi yang sangat besar? Bukankah ini suatu kesedihan yang sangat dalam yang menimpa satu keluarga? Jala tabayakun ma'amang inang, seandainya tidak ada tangan Tuhan yang menguatkan kita, seandainya tidak ada tangan Tuhan yang melindungi kita, memang ganas do portibion, cepat bisa membinasakan semua penghuni dunia ini. Seandainya tidak ada kasih Tuhan yang menaungi kita, buidu masa hatop kelaparan, buidu masa hatop porang, buidu masa hatop gudang aka ancaman di tengah-tengah ngulutta, dan itu bisa cepat membinasakan ngulutta. Dan apalagi sempat terjadi kehilangan anggota keluarga sampai 3 orang dalam waktu yang kurun hanya singkat saja. Bukankah ini sebagai sebuah rasa duka yang mendalam bagi Naomi? Naomi lah dulu yang kita lihat bagaimana dia harus sakit kehilangan suaminya, sakit juga kehilangan kedua anak-anaknya. Tabereng di sia manginang ada duka yang benar-benar sangat besar dihadapi Naomi. Jalalaus marhition pinasahat tapasahat amanginang tangiang tu debata paring gembasa.
Barangkali ada juga keluarga-keluarga jemaat kita yang mengalami duka yang mendalam juga di akhir-akhir tahun ini, di 1 tahun atau 2 tahun terakhir ini, baik karena COVID-19 maupun karena perkara-perkara lain. Tuhan izinkan mereka menangis sekuat-kuatnya di tengah-tengah rumah tangga mereka, di tengah-tengah keluarga mereka. Mereka mencurahkan kehancuran hatinya melalui tangisan dan air mata. Kita ikut berempati dan mendoakan jemaat kita yang mengalami rasa duka yang dalam di 2 tahun terakhir ini, di tahun-tahun terakhir ini. Tuhan izinkan begitu banyak rasa duka menghancurkan, bahkan seolah-olah ingin menenggelamkan mereka. Alai tabereng mamanginang, Naomi memang merasa hidupnya menjadi pahit. Alai tabereng ma danggabe laos sudi akar rasa dukai menghilangkan kesadarannya tong do di parrohao ni mana dua caparomain nai. Danggabe rasa duka yang mendalami mabahin ibana gabe naing ya sudah, kalau sekalian mati di tanah Moab ini ngamai leiba mulak tu tano Juda muse dau. Dia tetap punya kesadaran, dia tetap punya insting bertahan hidup, dia tetap punya kejernihan hati bagaimana berlaku kepada kedua menantunya itu dan bagaimana dia bisa tetap melanjutkan hidup. Atsura sebagian halak nama ngadupi dukana macai bagas songoni nunga mago kesadaranna jot dang berfungsi be rohana laho melanjutkan hidupon asa dinggan secara normal muse. Ada banyak orang yang ketika menghadapi duka yang dalam, menghadapi berbagai macam tragedi di bagasan ngoluna, ujungna gabe apatis. Tangi boto be mangalak katu dia. Tangi boto be ahabairunna. Dan bisakah kita bayangkan Bapak Ibu saudara-saudari, seandainya tong nasida ditongani keluargai si Naomi, si Orpa do si Rut, mereka saling menyalahkan. Ditongani kemelut nanya dopan nasida. Ayahado bagiamu inong si matua. Lasongonom manasik nami hape. Ahado diulah kudus na juluani. Eko songono na dopan nami. Molunin na parumen na iduatsa. Dang lam tababe. Hacik ni pakilalaan ni si Naomi. Atau seandainya kalau Naomi yang sebaliknya mempersalahkan menantu-menantunya itu. Ay nasib ahado nasib muna na dua. Dung marhasa hotak kamu na dua tu anak kilas gabe mati anakku na dua. At surah saling menyalahkan nasida, bukankah beban keluarga itu semakin bertambah banyak? Dan banyak keluarga-keluarga Bapak Ibu saudara-saudari ketika menghadapi tragedi, ketika menghadapi rasa duka yang dalam, justru gabe saling menyalahkan dan semakin menambah beban satu dengan yang lain, saling menyerang satu dengan yang lain. Gabi tubuh ragam niya kapersoalan musi hape ngadi tonga-tongani hamaolon nasida. Dan kita belajar dari apa yang terjadi dan dialami oleh Naomi dan kedua menantunya. Mereka tidak saling menyalahkan. Geriada mamasu-masu do si Naomi, dikasih kebebasan kepada menantunya. Mulak be mahamu tu jabuni inong muna. Dan tu jabuni among na ridok. Tu jabuni inong na asa martudu-tudu. Dulu mereka dilepaskan oleh ibunya untuk menikah. Jadi maulidok kemulak be maham tu jabun inong muna, berarti Naomi memberi izin kepada kedua menantunya itu untuk mencari laki-laki lain supaya mereka punya kehidupan lagi dalam pernikahan mereka. Jala tabayak ko na manginang panarihonon ni si Naomi tu na dua parumen nai. Geriada ridok imana do pe pasu-pasu tu parumen nai. Sai di basa-basa ho Jahoba matuhamu asa jupangan hasonangak kamu ganup di jabun ni sinodok mu nabi. Jala didok musai dia ayat ualui saya marasin roha majahuba mamalos tu hamu hobartu nabi nahemuna tu akka namate do tuaho. We matabayak ko namang inang apa sih yang ada di dalam hati Naomi? Sanga do pibana manariho paromen na duwe. Ibana pisi sarihono do. Sanga do pibana mamasu-masu paromen na duwe. Hape ibana pe makirim situ tuh di pasu-pasu ni di batah. Nasa di son maamanginang
Bagi keluarga-keluarga yang menghadapi banyak kesulitan di tahun-tahun terakhir ini, mulutung pegudang ranna masa di bagasan ngulutta, unang lupa hita manginang. Ada tangan Tuhan mengontrol sejarah perjalanan di Portibion. Apapun yang terjadi di dunia ini, Tuhan tidak biarkan semua itu menghancurkan kita, membinasakan kita. Jala mulu adong doha porsiaun songoni di bagasan ngulutta, bui mahita songon si Naomion, doho si Rut, doho si Orpaon. Dan gabi saling menyalahkan dan gabi saling menyakiti. Jala mungkin adong do hata-hata ni halak tong madok nasida. We keluarga nahona kutuk mara keluargaan. Hacik na ini nalai do akka hata di dongat tong na di luar ni keluargai na mempersalahkan nasida. Alam mertaba-taba be ragam ni akka nama dodoni nasida. Alai tabereng Naomi, Ruth dan Orpa, mereka tetap bisa berlaku sewajarnya sebagai manusia yang memiliki hati, mengedungi nasida saguguguna, simbol tanda ni kehancuran pakilalan nasida do rasa duka na mendalam. Jadi dang salah tanya sama nginang hati. Silahkan menangis bersama dengan orang-orang yang mau satu perasaan dengan kita. Saguguguna tadukon. Jala tabayak kom masongo dia situasi ini di dalam nama nasida di tongan ibagas bina mengedungi mersiuman nasida melepaskan kehilangan yang rela nama kehilangan nasida satu dengan yang lain. Anggo di rohani si Naomi rela imana melepaskan kedua menantunya itu. Alanido manginang dengan saha porsiaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus pulaku kami madok. Kita turut bersimpati, berempati kepada setiap anggota keluarga jemaat yang mengalami duka di tahun-tahun terakhir ini. Debatama pergugui hamua manginang. Posrohatta. Tuhan tidak izinkan satu peristiwa terjadi jika tidak ada sesuatu yang besar di belakangnya. Ketika kita setia menghadapi proses, sama seperti Ruth dan Naomi, setia dalam proses meskipun menyakitkan, tapi Tuhan menyediakan satu peristiwa besar. Ekon merhite si Rutma gabe tubuh napi nopar Yesus. Ay bapak ni si Daud marguar si Isai, bapak ni si Isai marguar si Obed. Si Obed ma na tinubuhon ni si Ruton, sian si Boas. Ise si Boason ma silsilah keluarga ni si Elimelek di tanah Juda. Na boy manggetihon dohot na boy mangaturehon ngulu ni si Rut musa jala gabe si Boas ma gabe amat ta manang suami ni si Rut musa. Ini peneguhan kepada kita Bapak Ibu Saudara-saudari. Tidak perlu kita menyalahkan Tuhan, tidak perlu kita saling menyerang satu dengan yang lain di antara sesama keluarga sampai saling menyakiti kembali. Tidak perlu kita mendengarkan orang-orang lain yang mungkin juga mengatakan kita sebagai keluarga terkutuk. Tidak perlu kita malu menjadi orang yang menghadapi sebuah tragedi dalam kehidupan keluarga. Tak ikuti prosesi dengan kesetiaan. Tuhan mengizinkan itu terjadi, tetapi Tuhan juga mempersiapkan berkat yang besar di tonga-tonga ni akang ngolutta. Onma peneguhan tuh kita sudia manginang. Siapapun kita mungkin belum mengalami seperti itu, tapi siapapun kita bisa saja Tuhan izinkan mengalami hal seperti itu. Totong mah kita di bagasan gugu nasian di batah. Napa dua hona manginang dengan saha porsiaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ini juga sering dialami oleh keluarga-keluarga Batak. Perselisihan di tonga-tonga ni keluarga antara si Matua Buru, dohot parumainna. Sasitongna taberang sian turbukon. Jika masing-masing pihak melihat bahwa mertua itu adalah alat di tangan Tuhan untuk menyampaikan berkat kepada anak-anaknya, termasuk jo itu dohot tu parumainna. Jika si Matua pemamereng parumain naipe pasu-pasu ni debata doi na dilehot debata mendampingi anakna asaboy anak naon lam hicat nguluna tuak ketikinan yang ro mangyahe akka pasu-pasu ni debata. Ini artinya menantu perempuan maupun mertua perempuan adalah sama-sama alat di tangan Tuhan untuk menyatakan rencana dan menyatakan kuasa Allah di tonga-tonga ninggolui. Alai molo gabe merasa do ini sainganku, gabe merasa do si Matua Buru dohot parumainna bersaing memperebutkan si Bawon
anak nai manang suami nai. Nah ini yang menjadi persoalan. Amang inang dihita salahuna dengan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus alanido tabereng diturpukon bagaimana seorang Naomi dan juga seorang Ruth bisa bersatu hatinya. Ido si eahan. Jadi salilingo na tiya manginang mula dong anak kota nang tang umurna tang yang taholan ido Tuhan patuduhom masih rokap ni toddi na burju. Olang ngarapoti unang lupa hita manang yakko Tuhan mulu anak dotong na dapok rokap ni toddi ngadapok be parumaiku pasu-pasu mahubungakku dohok parumaiki asa unang tubuh akka perbedaan dihami. Haro tatang yakko songoni inang dung dabok masih rokap nito dia anak kotai. Etor tatang yakon Tuhan ngadabok bisa rokap nito di anakki. Narobe paromeki, pasu-pasu maaudo paromeki asa denggan hubungan nami. Jarang dorati nangate. Alai tor morong-morong mahitan non. So huboto paromekon sa iniripu do dung manguli anak kon gabe tabba maburjuna tu iba. Hape los gabe digacik do anakki la subui binang gomarhui betu anakki ninna. Songon itu nak sebaliknya seorang perempuan yang akan menjadi menantu dari satu keluarga besar gabi parumain bohado sahalak parumainon totong di bawah tu posisinya jalan manangnya kon Tuhan dinggad dosa lilingon hubereng hubungan ni suami kodok na tua-tuana tolong pasu-pasu Tuhan molorowa tu keluarga sutung gabi siga hubungan nina antara orang tua doh anak tolong pasu-pasu Tuhan asa olo si matua kuboru memperlaku honau doh dinggan yang ada justru ketika seorang menantu perempuan mendapat satu kali perlakuan yang mungkin katakanlah tidak sesuai dengan yang dia harapkan dari mertuanya bapitor dua kali lopit perlawanan di bahen paruma ini tu si matua naburu. Amang inang dihita saluhuna dengan saha porsiaon halanido sesitongna bagaimana setiap kita mulu si matua duli tu helana jarang do teh abang inang ate jarang do adong perbedaan jala songonido nang mulu antara si matua buru tu helana pe jarang do alai manang nabuhay memang antara si matua buru dohot parumainna boy do masa aka ketegangan dihita amang inang di tonga-tonga ni keluarga manang sebagai si matua hita manang sebagai parumain manang sebagai anak manang sebagai hela manang sebagai natua-tua hita asa tabereng mah keluarga adalah tempat bagi kita untuk menikmati berkat Tuhan. Keluarga adalah tempat bagi kita, sarana bagi kita sama-sama untuk saling menguatkan, saling mendoakan, saling mendukung, saling menyokong satu dengan yang lain. Alai kenapa belakangan ini kita seolah-olah terima dan tidak mau memperjuangkan ketika keluarga kita telah berubah menjadi suatu tempat saling menyakiti satu dengan yang lain. Kenapa kita seolah-olah mengizinkan dan tidak berjuang sedikit pun untuk menghindari supaya keluarga kita supaya tidak menjadi sebuah arena bertinju, arena tempat untuk merbadai di antara sesama anggota keluarga. Kenapa kita tidak berjuang atau seolah-olah mengizinkan keluarga itu seolah-olah bisa menjadi tempat saling menyakiti satu dengan yang lain, saling merendahkan satu dengan yang lain. Berjuanglah Hamang Inang, berjuanglah kita semua Inang, berjuanglah semua keluarga-keluarga muda, berjuanglah semua juga orang tua sebagai si matua, berjuang mahita sudi Hamang Inang. Keluarga kita itu Tuhan izinkan menjadi satu keluarga, asa gabe marhite keluarga itu hita marsi rupan, marsi tangyangan, jala masih haholongan, laos gabe usema pasu-pasu di dia bata.
di ganup hita. Dan memang kondisi yang seperti itu tidak turun dari langit. Apa yang dilakukan oleh Ruth kepada si matuannya Naomi, dan juga apa yang dikerjakan oleh Naomi sebagai orang tua kepada menantu perempuannya Ruth, itu karena mereka izinkan ada kuasa Tuhan yang juga mengiringi dan menuntun setiap relasi, setiap hubungan yang ada pada kita. Jadi memang ketabuat do sudi hubungan tah amanginang tu debata di tangyang tah. Suami dan istri ditangya kon amattai hubungan nado inattai, ditangya kon inattai hubungan nado amattai. Memang kami saling mencintai Tuhan, tapi jangan cukup hanya saling mencintai. Kami saling mencintai kepada anak-anak kami gak biasing muse, tuak kadongak gak biasing. Setiap hubungan yang ada dalam keluarga kita, setiap relasi amanginang tabuam matu Tuhani supaya berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan. Jala idona terjadi. Walaupun ada kekuatan dari luar menghantam hubungan itu, ada saja bencana yang terjadi di luar atau tragedi dalam kehidupan menghantam hubungan itu. Ketika hubungan itu tetap dibawa di dalam doa kepada Tuhan, songon si Ruth doho si Naomi terjalin do begitu hangat, begitu akrab. Jala saling melengkapi do si Ruth doho si Naomi. Amanginang dengan saha persiawan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo si Naomi nakikang ngama masu-masu ibana. Saya marasini rohama Jahoba tuhamuna dua. Saya dibasa-basa Jahoba ma tuhamu asa jupangan hasonanga kamu. Songonima dibayanak kasimatuana tu paromain na tu anak konna. Ti pasu-pasu Tuhan ima keluarga ni anak kokod doh parumaiki doh pahopuki. Ti pasu-pasu Tuhan ima hamu dia kaulamuna anak koku parumaiku pahopuku. Di pasu-pasu Tuhan ima ho buruku do helaki do pahopuki. Di pasu-pasu Tuhan hamu mardame sonang. Di pasu-pasu Tuhan hamu dia kaulamuna. Unang be songon epistel laknya ni. Buha Tuhan tasuru maro api sial langit laho manutung sudi tung songon dia mohok ni rohat tamanginang tu parometai tu helatai tu borutai tu anak tai tu pahoputai sutung ruar hata bura-bura siapa mangatai mamasu-masu mahita totong tuak kaya nakotai tu songo dia pe parrohaon nasida dang ditadda nasida wayang akadalan na hurang dinggan nasida marpangalaho tu hita songo natora so tung mamurai hita tuak kaya nakotai dasar anak durhaka utang yak ko maho tadok makatang yang nasuding gini dau maya manginang asa marhiti tangyang tatu dia bata hubungan mertua dengan menantunya bisa berjalan songon nang natua-tua tu anak konna dinggan merdala jala songo dia do bahen ni paruma ini songo dia harua dibahen sirut tapi reng ma didongani do totong si matuanai memang agak adong do sedikit pergumulan ate inang mulo dijulo ni si matua na paromen no tinggal ada sedikit pergumulan itu alana bah mungkin demi menghindari unang terjadi gesekan tumagom ma kisak kami bawa mak tinggal mengontrak mahami asa buy hami mamereng songo dia do rupani ngulunami tu katikin nengro sa mandiri hami ninna alasanna jadi mungkin on lebih cocok ale tu sudi nang naso di jolona pe si matuana buru nang naso di jolona pe parumainna tapi reng maahan abinain ni sirut ngunang sosoi au tumadi kokko lau sirang siakko ia tu si holau ikut tu si ihutonokku ia tu si ho maringanan ikut tu si au maringanan bangsom nama bangsokku debatam nama debatakku ia di si ho mate ikut di si au mate amang inang ahanan yang tayiri di si menantu perempuan itu yang bernama Ruth dia hadir untuk berjalan secara bersama dengan mertuanya dan gabe adong pangiduan di si matuana dang songo ninong
songono don menurut tu ninna. Jadi rosi batuane mata ni hutum mak daripada haru teh dokon daripada solo nu mengurusi ba ni hutum mak paromaino manang songo dia bedok wala duga be songo ni mengalah na tua-tua. Amanginang kalau kita posisi sebagai anak songo sirut di songo na gabe paromain na burju ibana mula di dok ibana tu dia holau ikut tu siau mungkin bukan hanya secara fisik alai di boto sirut songo dia noaing pakai lalan ni simatuana mula mekkel lo berek simatuana oh berarti lagi bahagia do di somma tiki bahagia masih matua kom makatai baru ibana inung ahe adong rencana nami sono oh itu ngading gani alai mula di bereng do aktar marsak simatuana muruk muse bangekom maluat tong paroma ini mengkondisikan amanginang tu dia holau ikon tu siau ninna sirut lapatanna dakkolan secara fisik didongani alai pikiranna boy di boto jala parrohonna kondisi hatina kondisi psikologis ni simatuanai boy di boto ibana jala didok muse disiho maringanan disiau maringanan daudok sering kejadian amanginang di parenak kono di hita di halak Batak tiki dung mati bapak na do omakna dibangun makuburan na bagak-bagak di bay marlepu-lepu marhiluk-kilung lepunai tapi tiki mangulu nanggu listrik ni bapak na do omakna sohai suku ngamargar listrik mo pak omak tapi dung mati di bay kuburan na bagak jala lepu na be marhiluk-kilung nah bolu didok disi ia tusiho maringanan ikut tusiho maringanan mungkin dang sajabu ibana do simatuanai dang sajabu hita do na tua-tua tai alai bohado dijabu naing na tua-tuai mangat do bohado dijabu naing na tua-tuai boy do ibana las rohana sino do modum ahana masa di tonga-tongan di bagasi bocor do jabui aha kendala di tongan di jabui jadi marhitina adong songoni roha boy ma dengan hubungan ni antara orang tua dohot di anak kon sima tua dohot paromain manang tu helana jala didok disi bangsom nama bangsokku debatam nama debatakku ini tentang haporsiaun dohot tentang paradaton tasukum mana tua-tua yang manginang sada apala arsak ni na tua-tua itu anak konna sonarion dang holan alana badal alai aladang diingot yanak konnai mabahin adat nadinggan tu keluargana adong bah pestani song kami pesongo di dunga siring walami hami adong dosan di tong dunia sekitar di Sumatera Utara alai dok kuma pamuliburu anak nina burum nina tu ibetok kan berpikir ini iba agak dunia nina roha alai mau lodang diuluan ni ternyata itu membuat orang tua marsak. Tadong dia ture hogel lekon pada datu di. Dang dia ture hogel lekon. Songo dia do tetap asa boy terjalin akka hubungan dengan dohot keluarga sian simajutak keluarga sian Huta Barat. Kalau makku baru Huta Barat. Boy do songo ni gabe tubuh persoalan. Jala tarengok tu parmingguan pe songo ni parugamoon. Tadok majumna tua-tua HKBP. Haru tasuku ngamargar pilihan na di huta, pilihan tahun na, pilihan bulan na. Haru tasosoy asa ringkas semerminggu. Haru tadok tuak ke pangula molo misalna. Tang boy bina tua-tuon merminggu. Eko nadong do nomor kontak ni pangula di sana. Tolong maju bah para teteh kamu jo makki. Berdua jo hamu pertangyak kamu tu bagas nyomai. Buhado amangina molo padohan ni siruton di dok ibana bangsom nama bangsokku debatam nama debatakku unang atong di pangarat tuanon ya nakonna terkenal lo sebagai parhurian utusan gudang akka pakubasion boy di hubasi ibana alai na tua-tua di huta ngalemas dang boy be marminggu laswadong atau ima paling molo matin non ditangyakon disuruh akka pangulan ni huri rodi ni kubur sampai pola songonima manginang
Bohado hita menjangkau tong asa adong nyan na dang sanga hita misalnya tiap hari manang yak manang mamakulingin na sida alay adong di huta sian akka panggulan ni hurian na boy tolong para tete hok kamu na tua-tua nga matua bangsom nama bangsokku debatam nama debatakku jalan na sorry bayad do dison aha na hupangan aha na ipangamu ima hupangan Walau mangalang na tabu hita di son, wahado, bodo mangalang na tabu na tua-tuai di huta. Bohado, molo aha na mabahen las roham, nung ngalas rohakku disi. Naso ibado tong disosong ini. Apa yang membuat orang tua itu berbahagia, ima dipatupa. Molo las rohan na tua-tuai, ngalas be nang rohani yanak koni. Alani do manginang do nga sahapur siaun, hubungan parsauran relasi na adong di bagasan ngolutta tapangi do matu di batasa di pasu-pasu di batai jala di pargugui kita menjalin relasi hubungan yang baik yang tetap terpelihara asa relasi ipe menjadi parhitian ni di bata parohon pasu-pasu di tonga-tonga ni ngolutta anggosi Orpa tadok majudi adalah seorang perempuan yang berpikiran realistis. Dia ketika mendapat kesempatan dilehon kebebasan oleh si matuana mulak mahonina mulak doibana alani do manginang dongan sahapur siaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus na parpudima sian turpukon marsiajar hita tarengot tu kesetiaan hasatiaun molo hasatiaunon amanginang marpardumuad doon Tuha porsiaw. Jadi ketika kita setia kepada Tuhan, setia dalam segala yang baik yang dipercayakan Tuhan kepada kita, termasuk dot aka keluarga para enak konon setia hita mamiopi. Tabereng amang di bagasan kesetiaanon amang enang adong dua hata naik konsiberengota. Ena perjolo konsisten. Kita konsisten dalam apa yang kita terima dan menirpang tu kiri doh tu siamun. Aha naong adong dihitai tahokop gomos tapeyop gomos jaladang talowasi malua kita tidak menyimpang ke kiri dan ke kanan ima konsisten aledang cukup holak konsisten ekon adong dotong sadanai persisten molo didok diwahyui burjumaho rasa mate hendaklah engkau setia sampai mati jadi molo persisten dari awal sampai akhir sampai kita mati kita memperjuangkan yang baik itu alan hidup kesetiaan si songonom maamanginang na perlu bahenotta lau mangihutun Yesus kesetiaan na si songonom maamanginang na perlu adong dihita merawat relasi-relasi hubungan-hubungan na adong dihita di tonga-tonga ningolutta kesetiaan na si songonom maamanginang perlu pakyotta laho memperjuangkan akan nadinggan na diluas ni debatasi perjuang konotta amin martangi yang mahita mauliate di ho Tuhan di pasu-pasum marhiti hatam naku jalohami di parminggon nami sadarion gudang aka persiajaran na dapat hami sian hatam di bagasan arianon berempati hami Tuhan bersimpati tu aka dongan nami ruas ni huriang na mungkin mengadupi tragedi kehidupan songon na masa tu si Naomi gudang aka hamaulon termasuk nanggabe kehilangan anggota keluarga Tuhan di luas so masa saluhut nai naung di paradihodo pasu-pasu na balga alani pargugui sudi keluarga ni huriam na mengadupi hamaulon dohot na mengadupi aka arsak na macai duk-duk di bagasan 2 tahun na parpudion pos dorhanami Tuhan dang ditinggal hokko na sida urupamu na sida sasaha na sida to kalas ni roha na sida diajari hodo hami Tuhan asa bui dengan aka relasi na adong di bagasan keluarga besar nami antara na tua-tua tu yanakon yanakut tu na tua-tua antara si matua tu parumain na do helana do antar hela parumain tu si matuana do ragam tahe Tuhan akka parsauran nami relasi na adong di tonga-tonga nami ali Tuhan pasu-pasu masudi akka relasi nami asa parhitianmu Tuhan pasahaton akka pasu-pasu di hami unang luas sami Tuhan gabi saling menyakiti saling menghancurkan di tonga-tonga ni relasi
parsauran nami, di tonga-tonga ni keluarga dohot na humaliak kami, nang di tonga-tonga ni huriamon. Tuhan ajari kami asa setia kami, di bagasan haporsiaon nami tuho, setia kami nang di bagasan akka parsauran nami, di bagasan akka relasi nami, di bagasan akka ikatan, akka hubungan na tongon adong nuaing na di bagasan ngulu nami, dohot tu akka na humaliang nang tanggung jawab nami di akka parkarejuan nami. Ajari kami Tuhan setia mangulahon na dinggan, asa marhitei Tuhan, terbarita jala tarida ma tutu hodo debata nami gabe dohot mahalak na asing tong marhatopotton debata na mangulu doho debata na sun hinagugo. Alani do Tuhan di hami salhu na tumangihon hatam di baga sa sadarion say lampasu-pasu mahami tabba malas ni roha di hami Tuhan urupi hami disudiak kana pinarsita ni roha nami saha di ho mangulu nami Tuhan saha di ho keluarga nami saha di ho manang huriamon rak mahodohot hami Tuhan asa totong terpasu-pasu ngulu nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanginang tapasaha mapiliatta pilihan 2A dohok 2B dihudulat tamahita di paradi pe kantong na 2A dohok 2B itu hita marede hita. Amado
tangiakom mapeliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasiak kami pelianon, pati bulhon harajaum mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di banua gijang, say pinarbadia magawarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongau songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho, di sodakot Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasar homma damena tu todim. Selamat hari Minggu mari kita salhutna. Selamat hari Minggu.
Ya, terima kasih ya.